Con... Che ridi? Che ridi? Che cosa? Che cosa? No Ma da dove vieni? No Eccolo Musica a palla Ma che è vecchio eh No Io mi chiamo Mars Si? Meno male Per uscire qui non mi ricordo mai Oh Lucchese Mi fai la guida Adesso Giannotte devi uscire a destra Lo portiamo al cappeggio A fare del cappeggio Sì E questi qui sarebbero i due grigliatori di giccia Si Allora A dritto Mi viene da ridere Mi sa come la devo venire a fare io la giccia voi altri Io l'altra sera mi son fatto da solo eh Mi son mangiato due bistecche, tre cornocchi di salciccia E dieci besti di rostricione Dieci Va bene Vai Tu ti parti alla griglia con me Se la metti li cascherà sempre Dici? Ma lo metti qui No vabbè ma non cade Ma c'era arrabbiato il tuo viaggio Si per forza Meno tu nove nodi di minchia Fai la rotonda Devo ritornare che esce a casa 2 Sempre con le stesse viso Che cazzone ti metto? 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 Io sono uno che cammina eh Io cammino davvero Mi sta in coda mi viene l'ansia E che vorresti fare? Ma non io andai al culo Se avessi un caro armato Saprei io come fare Ecco bravo Lei è fila al cazzo Ahahahahah Ma io sono così eh Eeeh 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 L'avete bruciata Tutte e due Non l'avete mangiata Non l'avete mangiata le mondine L'avete mangiata le calda rosse Eh si Allora Le mondine Con la padella No Vanno messe sul fuoco Oppure un po' più alte Oppure sulla cenere Nooo Eeeh Porta Le mondine vanno Prima vanno tagliate Fate un tagliettino Tutte le mondine Poi vanno messe in padella Con una bella fiammetta Per dargli la prima Scaldanda E poi dopo ci vuole la fiamma Ma non un'altra Le mondine sono i castagni Si Ci vuole la fiamma Ma non un'altra La prima si Per dargli una Una sbollentanda Poi dopo ci vuole la fiammetta Costante E poi Psss E rumarle Se no le metti in pentola Le metti a bollire E mangi ballucci Potte Che buone Le hai mai mangiate? No Io si Che le ho mangiate? Le ho lì Sì Gli arbono C'è neanche il gudello di fumar Non lasci stare Aspetta che Aspetta che Va Ma voi altri qui Venite a piedi? Con la bici Sì Cazzo Ne ho fatto la strada Però Eh Questa viene la strada Questa è la strada Questa è la strada Questa è la strada Questa è la strada Il diretta Una strada Dio Vieni qua Qua a sinistra Sì Qui c'è un bar E ora che a destra Siamo arrivati Sì, eh? Io dico Ehi! Tutto a dritto Tutto a dritto Tutto a dritto Sto sapendo che non esce qualcuno No, non esce nessuno Si, non esce un bimbetto così con la bicicletta me lo da lui dopo Vedi quando viene il giorno l'uomo Oddio, cara Cazzo, l'avevo visto asfaltato L'avevo visto asfaltato Marcheggiare qui? Si Guarda, fumano Marcheggia qui, non c'è l'altro Ah, è partito un pezzo di stereo No, ma quello lì è... è normale Qui è bello per fare lì Un po', la faccio io a Cabrignano Qui c'è un posto per girare Eh, sarebbe lassù Qui a Cancello Ah, io ce l'ho qui E gira qui Ah, mia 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 I coglioni Basta Gli albano e nirvana a te? Si Non si vede Ahahahah Fa un po' la musica rock Si, si, troppo Si, si, troppo Si, si Si Di palpo Si L'acciava Si No, no, non ci va d'accordo Eh Siamo arrivati Siamo arrivati Dorsi Si Poi c'è cosa ha detto Bombarli Eh oh Questo è il buco che fa il fuoco Si E lì abbiamo preparato le legna Per le prossime volte Ma quella roba lì dove l'abbigliate? In giro così Alla giù c'è un mucchio di legna Che cazzo che buco Anche troppo E' ingrandito? Non era così grande Troppo quando avete fatto il fuoco C'è la brace Un paio di salsetti così Sì anche quattro ferretti Quattro tondini seri Per fare Le muradure Di ferro Del serici Che sono tondini così A meno non si piegano E poi ci mettete sopra Bastano anche tre Sopra ci potete mettere Però quelle in acciaio Quelli del frigorifero Vedi dove ci mette il frigorifero E poi ci mette la giccia sopra E girare con la forchetta E non vi dicono nulla se fate il fuoco Passarono anche le signore Te lo faccio volare qui Sono passate le persone Ci hanno detto Dormite qui Sì Buonanotte Grazie Vado a fare il culo di sua madre E puttana Chissà che un camion ti saldi Adesso Finita Diciamo ci può stare Sì ma quella lì è fatta L'abbiamo messa io E' ancora lì? Guarda questo E' ancora lì? Che dove fai a qui? E' ancora lì? E' ancora lì? E' ancora lì? Abbiamo usato E' ancora lì E' half free E' un pavimento E' ancora lì? E' ancora lì? E' ancora lì? E' anche lì? E' ancora lì? E' ancora lì? se c'erano le giostre vedevi la ruota poi c'è l'aeroblano ma ti stai confondendo chi parla la sede si capisce la sede andiamo! madonna mia che palle che città di merda è possibile vedi un po' di musica andiamo a fare entrare anche quella metti 15 14 portastiga ehi ah metto se non ti capa 15 metto se non ci capisce se non ti capisce se non ti capisce se non ti capisce non ti capisce devo fare più o più eh sì sicuramente dietro che c'è fatto hai fatto l'idea si fatti qui si non ti capisce se non ti capisce se non ti capisce ma non ti capisce vabbiamo vabbiamo oh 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 è il momento di reclame e che è adesso ciao Grazie. ma il mcdonald che cazzo voglio mi fa riusciti a mangiare è normale dopo una lunga coda è la stessa dura di più che non finiva più la coda